Sí, nos ta pone un konferensia di prensa awe pa anunsiá ku nos ta un bes mas e aña aki ta bai ta ke kampaña di fèrf kas antaño, kasnan tradishonal ku tin alrededor di shen aña. E ta algu hopi importante ku ta kuadra den nos meta ku nos a lanta komo fundashon, entre otro ku ta pa preservá osea nos balornan kultural. E tin un e tin un toke tambe turístiko ku nos ke mustra turista kiko Sabaneta tin pa ofresé. Fuera di bo tin lamá, bo tin nos restaurantnan kanti lamá famoso, right? Pero nos tin nos kasnan kanti kanti kaminda hopi bia visibel, pero nos ke duna nan un toke nobo den sentido di embeyesé nan, renobá nan. No restorá, esei ta mas trabou Monumento Fonds ta restorá outentikamente, a nos ta dun'é un renovashon, ok? Dus ke men mira akinan nos ta bin para bèk na e promé kas ku nos a logra aña pasá ku a bira un popular, hopi gustá. Dor di tur hende, mi ta weta aki nan, turistanan ta bin saka potret, bus ta baha. Dus e ta kuadra bek ku loke nos a pone komo vishon. I awe nos a bin pa anunsiá e next kuatro kasnan ku nos a bin ta eskohendo, anto ku ta bai haya un toke nobo, pero e ta bai keda hopi bunito tambe meskos ku esaki a keda basha bunita mes. Dus pero ta nos a skohe kasnan si. Pero nos no por handle hopi dor ku e ta un gasto, pero p'esei danki Dios nos tin nos sponsornan ku awe nos ta presenta nos sponsornan tambe, ku sin e sponsor bo no ta logra. I otro banda nos ta traha ku boluntario, ke men mi tin ku krea un kuerpo di boluntario parti den kuatro kas ku di yüni pa sèptèmber nos ta bai terminando. Pero e ta un kombinashon di trabou boluntario, kombinashon ku sponsor i anos tambe tin ku rekoudá fondo, hasi barbecue, Hasi otro kosnan pa bo haya inyekshon finansiero pasobra nos no ta haya supsidio i nos ta lanta en prinsipio ku e mentalidat di nos ta para pa nos mes den sentido di ku nos tin ku ta prome pa buska e plaka buska e loke nos mester. Bo sa e ta fasil pa bo bai bati na porta di pa mester di gobièrnu pa yuda bo den tur kos mi no ta kere esei ta e parti ku nos mester bai mi ta kere sigur tin hopi proyekto ku nos ke bai traha ku gobièrnu nos ta bezig tambe ku sierto proyektonan. Ku ta outoridat di gobièrnu, nos no por yega drecha un beach, por ehemplo. Pero tin kosnan ku sí, ku nos mes por hasi, mi ta bisa laga nos mes hasié. Nos mester mustra ku op eigen kracht, manera bo ta bisa na holandes, ku nos ta sali dilanti pa loke ta nos distrikto, nos komunidat, nos bario, usando tur e hendenan ku ta envolví. Un bario ta bin huntu, mira kas aki awor hefèr dor e famia a bin yuda grandemente aña pasá. Dus asina bo ta wak kon e bario ta rebibá. Sí, di parti di Kooyman i Global Paint nos ta hopi orguyoso di anunsiá nos kolaborashon pa ku e Fundashon Sabaneta i e tremendo proyekto di embeyesimentu di e kasnan antik aki na Sabaneta. Desde ku Norman a kontakt nos ku su plan, Kooyman manera aña pasá kaba nos a disidí ku nos ta bai ta òna tropi ku nan pa yuda nan i lógikamente pa Pa bo por fèrf un kas bo mester materialnan pa bo por kuminsá prepará i tur e kone i di parti di Kooiman nos i Global nos ta nos ta ku nan atrobe pa yuda nan embeyesé. Pa Seitar esaki ta den nos di dos biaha ku nos ta kontribuí ku Fundashon Sabaneta Promé Kapital. Nos a kontribuí aña pasá kaba ku e promé tanda di e proyekto aki. I nos ta kontento pa ta un biaha mas ku e fundashon. E pa nos e ta e ta un proyekto importante, esei ta parti di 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 renobá bo loke ta bo bo kasnan históriko i tambe ku ta bo bo herensia no, bo herensia kultural. I anos pa seis 36 ta semper ta algu importante pa nos keda mantené loke ta di nos bibo, si ta por medio di di kultura, muzik i den e kaso aki dor di mantené nos kasnan di antaño. Unda e kuater kasnan aki ta, Norman? Tin kuater kas, un di nan ta un tiki mas pabou akinan, na kas di Benji Angela. Anto e ta un kas ku e antes e tabata bende piská. E ta hopi serka akinan. Nos tin un kas pabou di Saliña. Si bo kohe La Granja bin ariba, bo ta un kas pabou di Saliña blanko ku tin, esei ta sin di diesocho 98. Bo imagina bo lei un kas di diesocho 98. Pero bal la pena bo nos duna un man, bo sa. Anto e Na San Luis Deportivo si ku un tiki mas paden. Di lado di ora bo ta San Luis Deportivo tin un kas ros. Anto esei tambe ta bai haya un man. Anto e bunita ta ku e club di San Luis Deportivo ta bai duna un man tambe ku e muchanan tambe tin bai yuda fèrf. Anto asina mas pabou di Duet Center akinan tin un kas tambe ku tin di aña 40 ku no ta ègt tradishonal pero tin otro karakter pero tòg nos ta bai duna un man pa embeyesé Sabaneta. Anto e ora bo a bisa nos ta e muchanan di La Fama. Club di futbol di La Fama tambe ta bin duna un man. So vakansi grandi ta biniendo. Anto asina bo ta wak ku e clubnan, e sosiedat ta traha ku nos loke nos proyektonan. Dus asina bo ta uni tur hende huntu pa e distrikto, no. Entonces nos no ta traha pa e distrikto, nos traha pa nos mes, nos traha pa e distrikto. Si, sigur. E aña aki nos ta continuando. Mi kier gradici dos sponsor cu ta continuando di aña pasa cu nos, cu ta kere completamente den e proyecto, cu ta Aruba Ocean Villas, cu ta duna un sosten basta grandi, e un di e major sponsornan. Pero mi tin cu bisa tambe cu Setar pa di 2 aña consecutivo ta kere den e proyecto y ta sigui duna nos e sosten cu nos tin mester. Anto, a bin acerca e aña aki Kooyman. Kooyman, cu ta practicamente loke ta verf, ta importante cu ta cu nos, den sentido di aña pasa caba, nan a cuminsa yuda nos caba. Dus aki nan un major sponsor, cu nos ta asina contento di nan banda y mi kier bisa aki acerca, y no solamente verf, so kico ta pasa, ora nos cuminsa touch e cas di antaño aki, loke ta pasando den practica cu pida muraya ta cuminsa cay, schoorsteen ta cay, dus bo ta haya otro gasto cu mi no premira, dus nos ta kere ta verf so y no ta verf so. Cu asina nos sabi Kooyman tambe, dus algun cos extra cu tambe ta palo, cement, cu core pa prepara e slide aki, cu nos tambe survive.